dia, apolah sungguah lah dia. Onde, pulo ka manga lai ko baserak sado alah aneh. Anyo sibuk main HP anak ko, eh. Ayo, tamasuak lah ya, itu lah baserak, tu lah baserak. Oi, Angel! Eh, lapak kau tak mudah anak ko gelo mah, ha. Kau ngapa jauh tadi ko? Baserak sado alah aneh, ya. Ya Allah, ya. Urang nak gadih nyo. Parangai tu mah. Dilantang sado alah ni. Ko sagalo tu di siko. Cari nama tilantang. Tadi udah itu lah. Mari kuah. Aku masuk kuah, duit tadi kuah. Oh, Tuhan ya. Ya. Mata ya. Jadi aku lah bersih kayaknya, ah. Eh, mandi. Kau nak mandi ko tu kau mah. Bawaknyo sibuk mangaletang dek main HP. Tahan ajo ni ko lah. Aku lah karajo dari tadi ko tilantang, Jel. Angel! Ma, di lua ko tadi tagak, tangaruah nak maimbau dek doh. Tilantang tak barasian dek doh, ah. Nah. Oi, Angel! Tatangah mau maimbau dek kau, Angel. Kalau goyang tu, saya karajo kau tu. Aku karajo di rumah ko, tak karajo, insyaallah, ya, doh. Iko tatilantang, tungkui salalahnya. Woi, kau marah kau ko. Woi, Anjek. Ah. Cek tu ah. Pariuk jo kau tatilantang, kok piriang ka dalam barasiah, aneh kau yang goyang model iko ah. Ka manga kau ko? Dia ujian online ah. Ujian online ah, lo. Jadi urang libur sakolah tu, ka ujian-ujian, HP ujian-ujian model itu tu. Jadi urang kini ndak bisa sakolah lagi, bisa sakolah di kek uku ah. Alo namo sakolah tu, alo namo ujian eh? Joget-joget. Pakau ado anak lanyo kicuh sae. Mak, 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 mak. Sakolah, ha? Mak lah ya. Mak, mak balo suruh ko ah. Amak nio den tingga. Mangano ka nio ambo tingga, kau tingga kelas ko ah. Iyo, giliran amak lai. Baru ka ambo lo, kai? Ibu nyuruh. Mangano ka pakai ambo lo, kai? Ko eh, ado sae guru ko tu mah. Baru caro eh. Buka. Buka. Udah tu sih banyak. Nah, tu. Boleh pasti gue bagi kicuh sae pokoknya. Nah, ado kicuh lo, tanyo lah ka ibu. Nama caro ko? Ikut kan awak mah. Ah, tu. Joget, Mak. Cepet, Mak. Terus, Mak. Nah, tu. Mak, tu situ, Mak. Joget taruih, joget taruih. Ha, lah tu, Mak. Buek, Mak. Buek. Amak lah, yang amak. Buek, sini dulu, Mak. Alah, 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 Mak, lah, Mak. Ah, sini, Mak. Beko api tu pas peden tu, Amak tu mesian tu. Kicau ka guru ko, buang tu sare amak, ha, ha, beli tak? Pakai dia nanti ni, ayo. Kalau beli tinggi, beli kau isi kan, nah, ya. Ah, weh, weh. Hei, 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 seru, ah, ya, seru, ah, nah, seru, ya. Eh, sekarang nak rumah, rumah, rumah. Capek lah, Mak. Ah, ciek lah, ya. Ciek kali, kali, kali. Ha. Eh, ah, lah, Mak, ha, wah. Tadi goyang, eh. Ha. Tu bahasa berhenti, ya, Kak? Abi, pakai tangan kau, Abi. Ha, ha. Berhenti lah, sikit, ah. Tolong, awak, tolong, awak. Capek lah, Mak. Ancik dah. Capek. Hei, dia sini. Ha, tadi kau suruh ambo. Ya, anu, ambo pergi dulu. Ha, baa dunsanak, kan alah manonton tayangan tadi tu. Ndak pedih carito, itu padih nanyo. Ha, jadi itu tadi tu dunsanak, kisah itu kisah nyato. Sabana-sabana kisah tu tajadi tu mah. Tu sabananyo kan rasio tu ah. Tapi dek lah talonsuang manayangan tayangan tadi tu, dek lah ditonton dek banyak urang, eh. Tu manjadi rasio umum lai. Ha. Jadi dunsanak kok manonton tayangan ko mah, ajak kawan-kawan, kantin-kantin nan lain tu imbau, eh. Ha.